Эфирга Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Маҥнай биэри сүрүн чаһыттан билсин. Бааһырбыт байыастарга үс аҥаар тонна ас-үөл тиэрдиэхтээхтэр. Ол курдук бүгүн Нам улууһуттан балтараа тонна сүөһү убаһа этин аҕалан сүөкээтилэр. Бүлүү улууһугар төрөөбүт тылы сахалыы иитиини өрө тутар элбэх уһуйаан, оскуола, түмэл үлэлиир. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриигэ. Сунтаар оскуолаларыгар анал бэлэмнээх исписэлиистэр оҕолору суол быраабылаларыгар үөрэттилэр. Республика прокурора Максим Попов регионнааҕы Росприроднадзор бырабылыанньатын урукку салайааччытыгар уонна икки коммерческай тэрилтэ салайааччытыгар холуобунай дьыаланы тэрийдэ. Следствие быһаарбытынан регионнааҕы тэрилтэ бырабылыанньатын салайааччыта 2 тыһыынча сүүрбэ үс сыллар устата 4 миллион 100 тыһыынча холкуобайы сир баайын туһанар тэрилтэ салайааччытыттан айылҕаны харыстыыр сокуону кэһэн туран бэрик ылбыт. Ил Дархан Айсен Николаев дьаһалынан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин чилиэттэрэ доруобуйаны чөлүгэр түһэрии анал реабилитациятын ааһаллар. Күн бүгүн тустаах көмөнү 393 байыас уонна кинилэр 355 чугас дьоно ааста. Комплекснай чэбдигирдиигэ эти-хааны эрэ буолбакка, уйулҕа доруобуйатын эмиэ чөлүгэр түһэрэллэр. Эт миинэ, балык, көтөр этэ, отон уута бу барыта бааһырбыт байыас үтүөрэригэр туһалаах. Ол иһин Диодоровтар дьиэ кэргэн үс сыл устата 16 тоннаны госпиталларга илдьибиттэрэ. Аны өссө үс аҥаар тоннаны тириэрдиэхтээхтэр, ол курдук бүгүн Нам улууһуттан балтараа тонна сүөһү, убаһа этин аҕалан сүөкээтилэр. Маныаха волонтер, АГАТУ студеннара, остолобуой асчыттара, байыастар ийэлэрэ көмөлөһөллөр. Аһы-үөлү Диодоровтар Москваҕа, Санкт-Петербурга, Саха сириттэн бастайааннай представительство нөҥүө бааһырбыт уолаттарга тиксэрэллэр. Волонтердар бааллар манна куорат. Ол волонтердарынан кэпсэтэммит, массыына заказтааммыт порка бара киллэрэбит. Ол порка киллэрэн баран холобура биирдии рейскэ хаамый улахана илдьибиппит тонна 200 илдьибиппит. Онно наһаа сыралаах буолар. Ол иһин анараатах Москва уонна Санкт-Петербург заявкаларынан кыра-кыра соҕустук алталыы үс, сэттэлии үс кили оҥоро-оҥоро илдьэр ынырык оттон мин санаабар более-менее оптимальный соҕус. Ньурба улууһугар социальнай көмөҕө сүрүн боппуруостар диэн социальнай үлэһиттэр оскуолаларын иһинэн семинар буолла. Маннык үөрэтэр тэрээһин сылын ахсын ыытыллар, манна аҥардас үөрэхтээһиҥҥэ эрэ буолбакка, саҥа сокуоннары, уларыйыылары, ирдэбиллэри ырытыһаллар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Ньурбатааҕы социальнай харалта салалтата социальнай үлэһиттэрин профессиональнай таһымнарын үрдэтэр, билиилэрин сайыннарар уонна үөрэтэр хайысхалаах семинары сыл аайы тэрийэн ыытар. Санатар буоллахха, оройуон үрдүнэн 20 социальнай үлэһит баар. Мантан 14 тыа нэһилиэктэригэр уонна Ньурба куоратыгар алта үлэһит баар. Кинилэр 170 тахса соҕотох олорор кырдьаҕастары уонна инбэлииттэри көрөллөр. Семинар үлэтигэр социальнай фонда үлэһиттэрэ, киин балыыһа быраастара, суһал кэми отделение заведующая уонна Ньурбатааҕы дьаастар интернат дьиэтин анал идэлээх специалистара кыттыыны ыллылар. Күн иккис аҥарыгар Ньурбатааҕы кырдьаҕастар интернат дьиэлэрин актовай саалатыгар үөрэхтээһин практикаҕа көрдөрүлүннэ. Сүрүн болҕомто сытар ыарыһахтары көрүүгэ-харайыыга, бастакы көмөҕө хайдах быһыылаахтык көмөлөһүүгэ деменциялаабыт дьоҥҥо сөптөөх үлэни тэрийиигэ ананна. Биэс хайысханнан араардыбыт. Основной сытар киһи, ыалдьар киһи көрүү, истии туһунан буолар. Уонна оттон манна биһиэхэ үлэлии сылдьар физия сиэстэрэтэ Александра Васильевна бу ыарыһах киһибит этэ бааһырбытын хайдах уотунан эмтииргэ аппараттарынан оннуттан практикатыгар ити көрдөрө сылдьар. Маны сэргэ ороҥҥо сытар ыарыһаҕа аһатыыттан саҕалаан утуйар таҥаһын уларытыы уонна да атын үлэҕэ туһалаах үгүс ньыма көрдөрүлүннэ. Үөрэхтээһин кыттыылаахтара практика кэмигэр элбэҕи биллилэр. Биһи буолла холобура үксүн бытовой били астарын өллөн ылан биэрэниин ону сылдьар буоллахпыт дьиэлэрин оттон хууйан хотон билиэн буолла улам кыамак буолан истэхтэрин аайы кинилэр киһи илиити көрүүгэ киирэн истэхтэрин аайы конечно маны укуокка үөрэнэрбит наһаа үчүгэй. Миэхэ холобур көрүүгэ хэттэ киһи баар бу нэһилиэктэргэ хэттэлии киһини көрөбүт. Кырдьаҕастарга, кыамматтарга социальнай көмөнү оҥорор үлэһит эппиэтинэһэ уонна соруга үгүс. Онуоха маннык ыытыллар үөрэхтээһиннэр олус туһалаахтар диэн үлэһиттэр бу семинар түмүгэр бэлиэтээтилэр. Күннэй Антонова, Роман Савинов, Эдуард Васильев, Ньурба. Төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн көрсө киин куоракка сахалыы диктант суруйдулар. Тэрээһин сүрүн уратытынан кыттааччылар суруйууларыгар саха суругун-бичигин төрүттээччи, учуонай, сырдатааччы Семен Новгородов алпаабытын буукубаларын туһаннылар. Маны тэҥэ диктант кэннэ саха айымньыларыттан быһа тардыылары аахтылар. Бэлиэтиир буоллахха, төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүн бастакы президент Михаил Николаев 1996 сыллаахха олохтообута. Бу кэлин сүүрбэс, 21 үйэҕэ үттэни аҕана саха норуота урут араас араастаан политикаҕа мускуллубут эриллибит араас олоҕу олорбут интеллигеннэрин тириэрии, кинилэр ааттарын-суолларын норуоттара төннөрүү улаханнаах эпопеятын саҕалаабыта. Ол саҕалааһын, саҕалааһын, саҕалааһын түмүгэр күлүмнүүр курдук Баала Никифоров курдук киһи олоҕо тиллэн кэлбитэ. Ол, ол саҕалааһыҥҥа кыт, кыттыһар биһи таайбыт Семен Андреевич Новгородов олоҕун сырдатыы. Ханнык баҕарар омук ыччатын дьонун үөрэтэр уонна иитэр биир сүрүн күүһүнэн кини тыла буолар. Бүлүү улууһугар төрөөбүт тылы сахалыы иитиини өрө тутар элбэх уһуйаан, оскуола, түмэл үлэлиир. Салгыы Диана Алексеева сырдатар. Оҕо бастакы тылланыыта төрөөбүт тылынан кэпсэтэрэ биллэн турар аан бастаан төрөппүттэн тутулуктаах, онтон уһуйааҥҥа киирдэҕинэ иитээччи дьарыктанар. Ол курдук Аленушка уһуйаан үлэтин 2014 сыллаахтан саҕалаабыта. Күн бүгүн манна алта бөлөҕүнэн 135 оҕо ийэ тыл илгэтин иҥэринэ улаатар. Уһуйааҥҥа оҕолор эбиитин олоҥхо дьоруойдарын, сырыыларын сыыйа билсэн, ону үөрэтэн элбэх күрэхтэргэ ситиһиилэнэллэр. Биһиги хас бэнидиэнньик аайы ол аата аан күн сэттиэлэбитин оһуохайынан саҕалыыбыт уонна өрөгөй ырыатын истэбит. Оһуохайбыт киэҥ саалаҕа бары дьааһыла оҕолор саастаах оҕолортон саҕалаан ыытыллар. Бу күн оҕолор сахалыы аһылыгы амсайаллар уонна оонньуубут остуол оонньуулара, хамсаныылаах оонньуулар сахалыы барыта бараллар, иитэр-үөрэтэр өрүттэрбит эмиэ өбүгэбит үгэһинэн үгэһин салҕыы кэпсээннэр, остуоруйалар, олоҥхо киирэр. Бүлүү куоратыгар үөрэҕирии эйгэтин түмэлэ үлэлиир. Манна араас омук буквардара харалла сыталлар. Мин илиибэр тутан турабын лингвист Семен Новгородов 1923 сыллаахха оҥорон таһаарбыт Сурук-бичик диэн оригинал букварын. Бу маны кини төрөппүт кыыһа Елена Новгородова 1988 сыллаахха Бүлүүтээҕи норуот үөрэҕириитин түмэлигэр бэлэхтээбит эбит. Биһиги музейбыт 1979 сыллаахтан үлэлиир. Музейга уонча тыһыынча экспонат бар. Бу биир үөрэҕир историятыгар. Уоннаттан сүүрбэ улахан коллекция диэн. Ол коллекциябытыттан хаамай улаханнара биллэн турар бу буквардарбыт коллекциялара буолаллар. Манна 200-тэн тахха буквар бар уопсайа. Уоннаттан биллэн турар бу буквардар коллекцияларын хаамай туга основной экспоната бу хаха тылын буквара буолар. Биһиэхэ манна хаха тылын бу 1917 сыллаахтан саҕалаан билиҥҥээҥи диэри буквары барытын көрдөрөбүт. Төрөөбүт тыл күнүн чэрчитинэн Бүлүү улууһугар 10 күн устата араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Яна Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Күөртээх күөрдэмнэр диэн кинигэ бэчээттэнэн бүгүн гуманитарнай чинчийэр институтка учуонайдар, кыраайы үөрэтээччилэр, археологтар, историктар муһуннулар. Саҥа таһаарыыга Саха сиригэр тимири уһаарыы уустар туһунан суруллубут. Чуолаан Хаҥалас улууһун Күөрдэмигэр төрүт дьарык хайдах үөскээбитэ ойууланар. Күөрдэм сиригэр 16-17 үйэлэртэн тааһы уулларан, эллээн туттар малы сэби-сэбиргэли оҥороллоро. Ол уустук дьарык туһунан научнай-археологическай экспедициялар уонна ыстатыйалар бу таһаарыыга киирбиттэр. Кинигэни Күөрдэмнэр гуманитарнай институт үлэһиттэрин кытта кыттыһан оҥордулар. Кинигэ сэттэ бастаах. Бастакы бастара барыта наука ыстатыйалара киирдилэр. Манна Хаҥалас улууһа металлургия киинэ диэн олус үчүгэй глава киирдэ. Ону таһынан чинчиилэрбит түһүмэхтэрэ киирдилэр. Розалия Инкентьевна Бравина элбэх статьята киирдэ. Манна Хаҥалас улууһун уустарын, уус культуратын, уус мифологиятын сырдатта уонна күөрдэм уустарын манна киллэрдэ. Оҕо аймах суолунан сылдьыыга кутталлаах контингеҥҥа киирсэр. Уулуссаны уһаты-туора сүүрүү, велосипедынан аны билигин самокатынан, ролигынан хатааһылааһын, наушнигынан үлүһүйүү бу барыта суол быраабылатын кэһиигэ араас быһылааҥҥа тириэрдэр. Сунтаар оскуолаларыгар анал бэлэмнээх исписэлиистэр оҕолору суол быраабылаларыгар үөрэттилэр. Ольга Захарова бэлэмнээбит сюжета. Статистика көрдөрөрүнэн сатыы дьон, ол иһигэр оҕолор суолу туоруурга бу маннык анал сиринэн туораабаттара үгүстүк тахсар, ол онтон элбэх кэһии буолар. Сунтаар начаалынай оскуолатыгар олус көхтөөх уонна туһалаах оонньуу дьарык буола турар. Анал бэлэмнээх педагог-инструктордар Сергей Ситынь, Владимир Иванов оҕолорго суол быраабылаларын тиийимтиэтик көрдөрөн, быһааран үөрэтэллэрин оҕолор сыыска түһэрбэккэ истэллэр. Даҕаһырты тонна Правиланы элбэҕи биллибит. Суолу хайдах туоруурга уонна Петка 14 сааһынан сылдьыллыахтаах. Наушниктаахка таһырыттаххытынан холга кэннитиэр истибэккит бартын Кэнниэр туора тыас баар буолуон сөп, массыына кэлэн түнэри көтүөн сөп. Маннык үөрэтии анал федеральнай тосхолунан 2020 сыллаахтан ыытыллар. Ааспыт сылга өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 13 тыһыынчаттан тахса оҕону хабан үөрэттилэр. Кырачааннар бары олус чобуоларын, ханнык да ыйытыыга иҥнэн-толлон турбаттарын уонна быраабылалары хоп курдук билэллэрин инструктордар бэлиэтииллэр. Этиэмэтэ уонна төрөппүттэргэ анаан диэн оҕолорбутун харыстыаххайыҥ. Массыына тиэрбитигэр детское кресло олордорго, ремень безопасности кэтэрдэргэ үлэһит наада диэн. Биһиэхэ олор былырыын Хунтаарга үс ДТП буолла, барыта буоллана төрөппүт буруйдан диэн. Бу анал оҥоһуулаах массыына лаборатория өрөспүүбүлүкэ улуустарынан, куораттарынан тохтоло суох айанныыр. Манна көрдөрөн үөрэтэр араас тэриллэр светофоруттан велосипедка, самокаттарга тиийэ бааллар. Лаборатория безопасности это на базе Форда Транзит, фургон. Она у нас семиместная. И вот это оборудование все возим с собой. Суол быраабылатын үөрэтэр лаборатория салгыы Тойбохой, Кириэстээх оскуолаларыгар үлэлиир. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Москваҕа ыһыах ыытыллар күнүн бигэргэттилэр. Ол курдук быйыл Коломенскай паркаҕа ыһыах от ыйын 12 күнүгэр ыытыллыаҕа. Бэлиэтиир буоллахха, дойду киин куоратыгар ыытыллар саха омугун улахан бырааһынньыгын тэрийиигэ сыл аайы улуустар кытталлар. Маныаха быйылгы тэрээһиҥҥэ Амма улууһа күүскэ үлэлэһиэҕэ. Бу күннэргэ улуус делегацията Москваҕа тиийэн ыһыах ыытыллар сирин билистэ. Быйыл Москватааҕы ыһыах уон ахсыс төгүлүн ыытыллар итиэннэ Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананар. Дьокуускайга кулун тутар уон ахсыс, сүүрбэ биирис күннэригэр табаһыттар төрдүс съезтэригэр Саха сирин сүүрбэ улууһуттан дэлэгээттэр, Кытайтан, Монголияттан ыалдьыттар, итиэннэ Арассыыйа тыатын хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн бэрэстэбиитэллэрэ кыттыахтара. Съезд кыттыылаахтара түөрт күн устата төрүт үгэһи оннунан хаалларыыны, ыччаты таба, табаҕа, табаны иитиигэ дьүүллэһиэхтэрэ, курс ааһыахтара. Күнүскү сономмут итинник этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэри.